Laglagi benak o Jesus ko, nudumteng ti oras ko sa dilangit apagaryam iti sidong ti Diyos Ama. Dalusam to'y kararwa tamay kariak iti pagaryam awatenak kado Apo tamay kari ti arpad mo yawat ko daytoy puso tamay karita ayat. Laglagi penak o Jesus ko, nudumteng ti oras ko sa dilangit apagaryam iti sidong ti Diyos Ama. Dalusam to'y kararwak tamay kariak iti pagaryam awatenak kado Apo tamay kari ti arpad mo yawat ko daytoy puso tamay karita ayat tamay kari